Ndijonga ixesha, siwugqibile. Sizokwenza isiko, family, ngokuthunywa ngusihlalo bewuluse le ndodana. Singamabambela thina lo mzalwane obolusiwe. Uba ndinigilile bootata, ningandimangaleli, ikhona into enzayo endiplan uyenza apha, ningavi kabuhlungu. Ebesoluswa ngumzalwane uPhongolo lo mzalwane. Lo mzalwane unepresidenti evayisayo emadodaneni, isebenzise amandla nemvume yecawe okokuba sithi ngokungafihlisiyo nangokuphandle umzalwane uSiyabulela uMaphukatha ebengomnye wamalungu alomkhosi. Ngumkhosi ke apha eWisile, nabantu abayazi imbali omdala. Lo mkhosi untanginye nalombutho kuthiwa ngu-ANC, ngumkhosi ka-1912, izalwa kuloo minyaka le mibutho. Xa siqwalasela ke okokuba yintoni ligcine olu manyano ebesizayithetha xa besinethuba, le igcine uSiyabulela ngaphakathi emanyanweni. Kwalona umanyano olu lube nendlela yokokuba uThixo alugcine luphila. I-organization rhamente kaThixo ezininzi izalwa ingumbutho namhlanje, ibe ziveki zibe mbini zibe ntathu kuthiwe laa mbutho sowuthe qhusa. Kodwa ndingxamele esikhonkwaneni, ulibambe uliqinise igama lakho. Kona unamandla amancinci, yabona xa ungumntu unamandlana. Iwesi xa ungumntu oyindoda, kukho imoment ebomini uqonda uba lena ifuna uqinisa izihlahla. Uba ibingumshumayeli ebethetha apha, ebezayibalisa into ethi dumke ziintonga zokugqibela, kubhuqwe ibandla likaThixo ngumkhosi wetrone kaSathana. Mkhosi wetrone kaSathana zangume bazalwane. Ngulo mbangela ubuSiyabulela abulela apha namhlanje, ngoba mkhosi wetrone kaSathana uyazama. We can't be proud ngoSiyabulela, kodwa uSiyabulela uxela amanzi amafutha kaThikoloshe, othi xa uwagalela emlanjeni, njengoba umlambo ubheka ngapha, wona jike akhawulela amanzi. Kodwa uthi lo mzalwane xa batata ndizawuyeka, uthe unamandla amancinci, walibamba waliqinisa igama lam, akwalikhanyela ezizweni. Ngoba abazalwane abanintsi ndangisa bakhona ku-duck and dive, kodwa ukuma ube proud yile nto ibangela irhamente yaseWisile ibe lapha namhlanje. Eyona nto ke baba bethu isenza silibambe siliqinise elo gama, sicingiswa ngulo mkhosi wamadodana xa evuma uNoyana ngeli xesha bawubhaqwa basekwelumanyano. Kwakho le ndawo ithi le vesi yokugqibela, mbani bakhonzi elo zwele lenu, ebasohamba sazawuhamba phezu kwentaba, sala manzi ovuyo phezulu. Eyona nto ibangela into yoba umntu athi sekunzima dumke okokuba efuna uyiyeka into kodwa aqiniseke, ikhona le ncasa athi lo mzalwane phezu kwentaba, phezu kwentaba kulapho sizawusela amanzi ovuyo khona. Ithi le ncwadi endumiso ngamafunga angajiki noba kubi kubo besenza ubulungisa. Akajikanga uSiyabulela, asikho apha kuba kumnandi, sizovuma le nto ebeyivumile. Zimbini ke, zimbini ke bootata into endirhalela uba le family ihlukane nazo izazi. Xa ubamba uqinisile, une-sacrifice enkulu oyenzayo. Yona nto yokuqala funeka siyibambeleyo, zikhona izinto ozincamileyo, zikhona izinto owohlukaniswa nazo, zikhona izinto ekunyanzeleka into yokokuba ungahambi nazo ebomini. Ngoba uthi lo mbhali, ukuze nditsho bawuyaphi kule ncwadi kaTimoti, xa ethethe lo mzalwane athi akekho umphumi mkhosi, athi ephuma umkhosi abezithe thande ngemicimbi eliphakade, ukuze lo amphumele umkhosi akholiswe nguye. Yokugqibela bawuyaphi, usondele nam, ingathi esasikhonkwane sikude, sifuna abantu abaphakamileyo. Yokugqibela, femeli yasekhaya endirhalelani ibambe, kukukhonza uThixo ngentobeko nengqobhoko. Intobeko ikwenza uthi sewufuna uphume elayinini, kukho izinto ezikuphazamisayo, kodwa intobeko ikwenze uzole. Zizinto ke ezo esizialayinileyo sazifunda ngobomi bukaSiyabulela. Siyabulela usacrificile, Siyabulela ebenentobeko ngoKristu iNkosi yethu. Amen.